Уӕрӕсейы гӕрзифтонг тыхты рӕнхъыты Цӕгат Ирыстонӕй балӕудзысты минмӕ ӕввахс адӕймаджы. Сӕ ӕфсӕддон хӕс ӕххӕст кӕндзысты нӕ бӕстӕйы алы регионты. Дзӕуджыхъӕуӕй кадджын уавӕры куыд афӕндараст кодтой фыццаг къорд, уый тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Ацы бон ӕнудӕс лӕппуйӕн сӕ зӕрдӕты арф ӕвӕрдӕй баззайдзӕн. Тагъд рӕстӕджы балӕудзысты Уӕрӕсейы гӕрзифтонг тыхты рӕнхъыты. Уалдзыгон сидтон кампани ахӕсдзӕн фынддӕсӕм июнмӕ. Республикӕйы ӕдӕппӕтӕй ӕфсадмӕ ӕрвыст ӕрцӕудзысты минмӕ ввахс адӕймаджы. Здравствуйте, товарищи! Здравствуйте, товарищ полковник! Алы ӕртыккаг лӕппу дӕр каст фӕцис уӕлдӕр ахуырадон уагдон. 200 лӕппуйӕ фылдӕр цӕттӕ кӕнынц ДОСААФ автомобилон скъолаты сӕрмагонд дӕсныйӕдтӕм гӕсгӕ. Уый фӕстӕ фӕткмӕ гӕсгӕ ӕфсӕддон хӕс ӕххӕст кӕнынц Хуссар ӕфсӕддон зылды. Ӕфсады службӕ кӕддӕриддӕр нымад уыд ӕмӕ абон дӕр у алы лӕгӕн дӕр йӕ хӕсыл. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ фидӕны куыст ссарынмӕ дӕр у пайда, къуылымпыдзинӕдтыл хъуамӕ ма ӕмбӕлой. Много что, ну, ответственность большая. Ӕфсӕддон къамисы уӕнгтӕ барадхъахъхъӕнджытимӕ иумӕ ӕдзух архайынц йӕхи службӕ кӕнынӕй иуварс чи ласы, уыдонимӕ дӕр. Ахсджиаг у бахъуыды кӕнын, фӕткхалджытӕ кӕй ӕййафдзысты ӕфхӕрд закъонмӕ гӕсгӕ. Если он служит, перед ним закрыты. Сегодня уже один из наших приглашенных авторитетных деятелей уже сказал, что если молодой человек не прослужит, будут закрыты многие двери. Двери и в силовые структуры. Солдат-срочник сегодня окружен вниманием государства со всех сторон. Первым делом, по прибытию в воинскую часть, самое первое, с чего начинается, это доведение норм довольствия, положенных военнослужащим по призыву. Это и вещевым имуществом они обеспечены здесь, в военном комиссариате. По прибытию им будет отдельное расположение, инструктаж, нормы питания, медицинское обеспечение. Ирыстонӕй сидтонтӕ службӕ кӕндзысты алыхуызон ӕфсӕддон къабӕзты. Алкӕмӕн дӕр ис йӕхи нысӕнттӕ. Научиться до самостоятельности, больше ответственности, вот, мужественности. Бӕрнонӕй ӕххӕст кӕнынц коронавирусы ныхмӕ нысангонд мадзӕлттӕ дӕр. Военкоматы кусджытӕ се ппӕт дӕр скодтой вакцинӕ. Ног сидтонтӕ та ӕнӕмӕнг дӕттынц ПЦР-тесттӕ. Се нӕниздзинадмӕ бӕстон хъусдард цӕудзӕн дарддӕр дӕр. Уалдзыгон сидтон кампанийы рӕстӕг нӕ бӕстӕ ӕдӕппӕтӕй ӕфсадмӕ ацӕудзӕн 135 минмӕ ввахс адӕймаджы. Калоты Дзерассӕ, Елизавета Кузько, Хъӕбӕлоты Диана, Ирыстон хабӕртты.